Ardom Kido like Pilang Radon and Tamata, non itum dola banke, the Pu Taralangso, like an Anglitum Ninu, Tegloman and the Chinita Hylake, the Pu Taralangso, Don Ria Dungsinitum Dolo, Toara Dusi, non itum Nanitum Hala, non for this Karbi Festival Mate, Risonisco, Roma Jela, so Arlo, Copisi Tang Loma, and Copisi Kim Kerang, Bomma Lasona, Paklang, when you pass Nitum Dak Vansin, non Nanitum Hana Paklang aside, Nitum Dengman Pond, non Nung la banke dak pen arlo lutpo la ke banka don ri men ke la han lo hem phumukra don ri pusi dak lang tum tok pon la pen dak lang tum dak tar bang thek dame bipon lo la pen non arlo lut pen ni tum paklang pon po la pen ke dak rong ke tong adim same lang ni tum dak kisi ke dang pon tang lo la pen ke la pu sen long min jeng chetai dame alang ni tum dak ke palang me pang thir sai ta chun ke lo la pen ke dak karbi jutang song sai hem long tame alang ni tum chim dak Kikim kerang penan adim tatang lo lapen ke songsi singmir jeng cetai da mehu dan ni tum nampak lang pon ikpo lapen ke hopu hitiar lo lapen ke no thempian na meni tum nampak lang pon phani tum boyun po lapen ke abangso karbi reso nimso rong je non pen 49 lo lasi abangso aning reso nimso rong je aning kan cheng lamang 1974 aning kan si pang cheng mo si non an ke 49 nang deng anang le 2023 an bang ke lasi muningan bang ke golden jubilee mate sertalin ki chok pola bangso risoni so ronje ili tum pudam lo bolote mane hok to dan non in tum lonang lo dikala la bangso kini ke va f ki bia dim lo mate la so rison so ki bia dim lo lapu niliar vina tame dak ki ba hitibi ban dim klong kim ban bom lo la pen lapu tame la khai tum lang mithang kapre khai tum na non son rengma cookie karbi dimasa lai tum tame alang tu mithang hem chiki mendang traditional house ke paklang ai poni bhan alang tum dak tang pu kini non lan tum kisi dang lo la ben pu karbi hem tum tame alang lapu bang tang lo lapen ke lapu department nata tang lo lapen ke lapu da gidot flang di eco park nata tang tu an lo lasi non lada pinangan ke tang si dolo lasi non aporta be pin la non ke bai ni phai krep ho pen da ni non cheng pon po ni kan wang son ni phai krep ho pen ni phai krep sit cap an da cheng pon po ke la dete ke lapu dolang helipad nata dolang la pen ke non theng pin nata ni tum na paklang bani masini tum bor even po la pen non ni cameraman num han lapu da hithi long na paklang la pen lapu kin traditional house na da paklang masi chuni wila tonon la pen ni tum non ke bang la pen paklang kang tu bang la lo tarang solong nong nam che thang klong la pen li tum kar bi khai long nong nam che thang klong pur te la bang no theng pi ko hello la no dak tarang sor la bang so no theng pi museum da kim tang la tamme chuneng hasi kang phupon la CM Dr. Turam Long Hang la pen ke Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma tumar ding na sidang lang tum la so ho da ni chuneng kang phupon lo la si dak arlo nang li tum dak bang ten theglong ni la pen ke nang li tum dak kapre check hormone ta na me li tum theglong non ni pudam lo bote karbi tum pindan support leg roy la pen ke chutun chodang hormone la pen ke chokri chuphejo hormone intong hak inkrung beleng la hai ta arlo dolo kasi dak ni tum non dam benal tum hana baklai phon ni tum bo yun po